Дорооболоруҥ, спорду сэргээн, сэҥээрэн көрөөччүлэр, мындыр өй, толкуй биир чулуу оонньуута саахымат спорт көрүҥүн быһыытынан болҕомтоҕо киириэх тустаах. Бу сэтинньи ыйыгар буолан ааспыт классическай саахымат оонньуутун Саха Республикатын чемпионатын сырдатыахпыт уонна саахымат Саха сиригэр сайдыытын туһунан билсиэхпит. Саахымат нөҥүө оҕону сайыннарыы диэн кинилэргэ кытта иккис үһүс миэстэ киирсэ дьибиттиэххэ. Пуля диэн улааты биирдиммит. Новый партия. Да. Сахабыт сиригэр бастакынан тэнийбит спорт көрүҥэ саахымат буолар. Саха сириттэн сахалартан аан бастаан Россиятааҕы саахымат турнирыгар Верхнеудейскайга 1935 сыллаахха Уус Алдан Курбуһаҕыттан төрүттээх Дьокуускай куорат бастакы чөмпүйүөнэ Иннокентий Васильевич Пухов кыттыбыта. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн 1948 сылтан саахыматчыттар республика тас өттүгэр тахсан, дойду ааттаахтарын кытта ситиһиилээхтик күрэхтэһэн саҕалаабыттара. Россия таһымыгар спортивнай күрэхтэһиилэргэ сахалар ааттарын аан бастаан саахыматчыттар ааттаппыттара. Михаил Куприянович үрдүк үрдүк ситиһиилэрдээх, сорох идиэйэлэри билигин даҕаны куһарыллыбакка тураллар. Ол курдук кини республика хэттэ төгүл бастаабыта. Ону пока хэтэ иликтэр. Билим бу республика чемпионатыгар үрдүкү лига киирсэ сылдьар дьоннортон икки киһи чугаһатан сылдьар. Ол Гумар Моисеев уонна Дмитрий Егоров кинилэр алталыыта бастаабыттара. 1905 сылтан саҕалаан бу республика тас өттүгэр тахсан ити бииргэ төрөөбүт убайынан, өссө балтылара Анна Егоровна диэн баар. Кини бу Менде Тихонович Таппыров иин буланнар тыа сирин хахмысчыттарын бастаан колхозник общество, онтон кэнники урожай общество иһинэн ыытылла күрэхтиэлэргэ элбэхтик ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Ол курдук Аммастан 1905 сыллаахха Иркутскайга баран холкутук бастаан ити Сибирь уонна Дальний Восток зонатыгар Куйбышев куоракка бараннар РСФСР финалыгар кытталлар. Онтон эһиилгитигэр бүөнтү сыллаха РСФСРга тиийэн бастакы миэстэ ылаллар. Биэн бэскэ эмиэ бастакы миэстэ ылаллар. Кини балта Анна Егоровна эмиэ иккитэ кыттан турар. Биирдэ бастаабыттара, биирдэ иккис буолбуттара. Ити иһитиилэр кэлин хатылымматахтара. Онтон ол гынан баран хамаанданан элбэхтик бастаабыттар биһи дьон хоруччу. Сахабыт сиригэр саахымат биир бастакынан Ытык Таатта сириттэн тэнийбитэ биллэр. Улуу суруйааччыбыт Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй уһулуччу өйдүүр дьоҕурдаах буолан, оонньообут партияларын өйүгэр тута сылдьан үөрэтэр, оонньуур уонна онтон улахан өй-санаа дуоһуйутун ылабын диирэ үһү. Саахымат дьиҥнээх өй оонньуута, онон ханнык да көмө-ньыма, куолааһын, таҥнарыы наадата суох диэн этэр эбит улуу убайбыт Былатын Алексеевич Ойуунускай. Таатта улууһугар үгүс саахыматчыт династията баар. Афанасьевтар, Таппыровтар, Охотиннар, Мосориннар, Слепцовтар, Андросовтар уонна Соровтар. Саахымакка Таатта оскуолата диэн өйдөбүл баар. Ону төрүттээбит киһинэн Менде Тихонович Таппыровы билинэллэр. Менде Тихонович Таппыров улахан уола Владимир Мендеевич ФИДЕ маастара, республикабыт бастыҥ тренерэ, билигин спорт маастарыгар эдэр кандидаты кытта Игорь Протодьяконовтыын Близ партияҕа оонньуохтара, онон болҕойон көрүөҕүҥ. Славянская защита диэн оонньонно. Игорь сөбүлээн оонньуур маны. Ахмакка бастакы уон үбэбиэс хаамыы оонньуу аҕалыныыта буолар, ону дебют диэн ааттыыллар. Рокировканы оҥоруохха наада. Дьэ, белое развитие закончили, харалар эмиэ оонньуулар. Коня центр туруох үчүгэй буолааччы. Ол кэмтэн дьэ оонньуу ортото кэлэр, ону миттишпил дииллэр. Ол оонньуу ортото уонна дебют үрдээн үөрэтиллэн тураллар, хаахымакка инньэ гынан оонньуу. Билигин онно киһи улахан перевес ылбат. Олен оонньуу үксүн чэ Эншпильгэ баарылар кэннигэр. Баҕат центрга киирбитин быһыытынан күүрдэ Олен ылан кэбиэххэ наада. Бездельник холуону. Дьэ манна сдвоение пешек оҥоробут. Бу эмиэ выгодный хозобмен буолуохтаах маҕаҥҥа. Ону фердьэбитин таарабыт. Бу ладья диэн дьэ оонньууга киириэн наада. Фигуралар бары оонньуохтарын наада. Бу бу пассивный ладья диэн аатырар. Пассивный ладьябытын полуоткрытый линия аҕалан туруоруохха. Дьэ, у меня туох баар фигуралар бары оонньууга киирдилэр. Ол үчүгэй соҕус. Так, бу пердары туохтук турар диэхэ. Арыы хэбэ оһохтук турар. Дьэ, чугуйуохха. Освобождение поля диэн нууччалыы эттэххэ бу хонууну босхолоотум. Так, бардыбыт. Кэллибит. Так, напали, куоттубут. Дьэ, холуону өйдөөн кэллэ. Бу взятие на проходе диэн приему тутуннум. Ону киэххэ сөп. Дьэ, пока пешка барыһырдым, онно Эншпильгэ перспективалаах оҕус Эншпиль буолаары гынна маҕаҥҥа. Дьэ, бу киһини лапына тобуллуһуйа. Центральный киһини пешкабын көмүскүү таарыйа. Сулунун биэрэрэ булакка. Ок, ким бутун атын толкуйдаах киһи олорор эбит. Атын толкуйдаах киһи олорон эбит, ону билбэтэхпит. Чэ, аппынан куотуохха. Аха. Ол проходной пешка үөскэ да сатыыбын. Эншпильгэ проходной пешка дьэ күүстээх буолар. Бу барыта проходной. Так, оо, инник түөрдээх эбит киһим. Так, бу бу киһини дьээбэлиэххэ. Эпиннэ кэллэ. Пешкалар хаба түсүөххэ. Так, киһим эпкэ оонньоото, ладьяларын тас-таста. Дьэ, олорбот тиийэбин. Хайдах да гыммыт иһин ладья пешкалары Эншпильгэ хас суох иһиниэхтээх диэн үөрэппиттэрэ миигин. Так. Киһибин анньан иһиэххэ. Пешкатын көмүскээтэ сөпкө гынна. Дьэ, хоруол Эншпильгеннин диэки барыахтаах. Хайа, тугуй Шахта биллэриэххэ, пешкатын иһиэллэххэ бэриннэ Игорь. Күндү көрөөччүлэр, эһиги шахматный стрим диэни көрдүгүт. Дьэ, билигин бу хайдан турар ведущий гроссмейстердар, маастардар стрим ыыталлар онлайн интернетинэн оонньуулларыгар били баһара-баһара оонньууллар инник кэпсии-кэпсии. Быһыйдаан интэриэһинэй туох понятие. Бу понятиены мин 13 сыллаахха Денис Назаров миэхэ кэлбитигэр Дальний Востокка күрэхтэһиигэ илдьэ бара сылдьан хаҕалаабытым. Онно Дениспин бу кэккэлэһэ олордон баран мин ол тугун интернетинэн оонньуубут интернетинэн онно ноутбук буллаайан ол экранын көрөбүт онно маннык оонньуубун били дьону кытта ыҥырсаммын онно били Дениска анааммын кэпсиибин тоҕо мин маннык оонньообуппун тоҕо бу хаамын оҥорбуппун тоҕо маннык оонньуулларын Ону ким үрдээх эргээн истэр этэ үрдээҕин. Саха Республикатын чемпионата буолбута буола турар высшая лига курдук. Онно биир миэстэнэн федерация быһаарар этэ. Ону туһанаммын оччолорго президеммит Юрий Михайлович Николаев этэ. Үгүстэр билэргит буолуо. Ону туһанаммын дьэ бу Дениспин чемпионакка киллэрдим республика киинигэр. Ону Юрий Николаевич этэр, тоҕо эн Денискин киллэрэ сатыыгын чемпионакка диир ону. Оҕо батта диир. Ээ, оонньуоҕа үс ыйыгар киириэҕэ диибин. Иннинэн дьэ киирбитэ чемпионакка. Уонна неожиданно бастаан тахыбыта эр дьоҥҥо. Бастакы место буолбута. Онтон нөҥүө сылыгар пандемия буолан чемпионат ыытыллыбатаҕа. Онтон хүбби биир сылга ол бастаабыттарыттан манна үгүстэр этэллэр этэ. Дьэ, ити Денис случайно оҕус бастаата кини бастыһыахтааҕа этэгин дииллэр. Хайдах бастаабытын. Чэ, бигэргэттэҕинэ чэ биирдэ тиҕайыахпыт диэбиттэрэ. Ону хүбэ биир сыллаахха Деним эмиэ бастаан көрүстэ, иккис төгүлүн. Бу 14 саастаах оҕо эр дьоҥҥо бастааҕына бастакы түбэлтэ буолбута Хахаарыгар. Республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев «Саахымат оҕолорго» диэн бырайыагы 2000 сыллартан олоххо киллэрбитэ. Ол кэмтэн саҕалаан Саха Республикатын үөрэх тэрилтэлэригэр саахымат уруоктарын арыйар туһунан үөрэх министиэристибэтэ бирикээс таһаарбыта. 2001 сыллаахха аан маҥнайгы өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕолорго саахымат олимпиадата тэриллибитэ. Онно Михаил Ефимович Николаев ыҥырыытынан саахымакка аан дойду 12 чөмпүйүөнэ Анатолий Карпов кыттыыны ылбыта. Бастакы Саха Республикатын саахымат кэнгириэһэ Михаил Ефимович Николаев бирииһигэр иккис төгүлүн оҕолорго саахымат олимпиадата салҕанар. Дьокуускайга Анатолий Карпов аатынан саахымат оскуолата аһыллар. История быһыытынан 1934 сылтан бастакы чемпионат ыытылынна диэн ити архивка киирбитинэ, онтон бу сэрии сылларыгар тохтон ааспыт ол кэмнэрдээх эбит. Онтон эмиэ сылла тахсын бу саахымаппыт чемпионата күн бүгүнүгэр дылы ыытылла турар. Бу чемпионакка сүрүн балаһыанньа быһыытынан 12 оонньооччу оонньуур эр дьоннорго. Бу холобура былырыын кыайбыттартан биэс оонньооччу киирэр. Түөрт турбут бүттэ, билигин өссө сэттэ тур хаалла. Бүгүн бэһис турбутун саҕалыахпыт. Түөрт тур түмүгүнэн пока устудьуоммут Арсений Чумаевскай инники иһэр. Кини кэнниттэн оскуола оҕото Артур Васильев диэн бу соторутааҕыта бэйэтин саастыылаахтарыгар Дальнай Востокка эмиэ миэстэтигэр киирэн чемпионнаабыт уол баар. Билигин даҕаны сэттэ тур баар, киминники түһэрэ пока биллибэт. Бэйэ-бэйэлэрин утарыта кыйсааһын олус элбэх буолла. Кэнники 2-3 сылга олус саахмат сайдыыта бу үрдээҕин өрө таҕыста. Саахыматы соччо сатаабатарбын да, Саахымат Федерациятын президенин Владимир Анатольевиһы кытта атах тэпсэн олорон саахымат билиҥҥи сайдыытын, таһымын, кэлэр кэскилин туһунан ыйыталастым. Ону билин интернекка пуля диэн баар буолбут. Пуля диэн улааты биирдиминт. Ылый партияны. Да. Бу Саха Республикатыгар саахымат сайдыытын таһыма билиҥҥи туруга хайдаҕый эн санааҕар? Ахмат биһиги таһыммытын кэпсиир буоллахха дьигинэн наһаа маннык биһиги күүскэ сайынныбыт диир кыахпыт суох өссө. Дальневосточный федеральный округуллахха Бурятия явно бастаан иһэр кинилэр гроссмейстердаахтар эҥин. Биһиги Камчатка, Приморский край эҥин курдук кинилэргэ кытта Иккис, үһүс миэстэ киирсэ дебиттиэххэ. Оту биһи бу федерация быһыытынан үлэлиитер буоламмыт бэйэбит эмиэ программалаахпыт. Бастатан туран популяризация диэххэ сөп, массовый шахмат. Ол курдук биһиги хаахпатынан интириэһиргиир, дьарыктанар, күрэхтэһиилэргэ кыттар дьоннор ахсааннарын элбээтин эрээри араас элбэх күрэхтэһиилэри ыытабыт уонна араас элбэх эмиэ маннык тэрээһиннэри. Иккиһинэн эттэххэ, мастерство үлэлиибит. Биһиги мастердары иитэн таһаарыахтаахпыт. Традиция үөскээтэ бу саҥа федерация көмөтүнэн Кубок главы диэн ыытар буоллубут. Бу февральга, олунньуга. Бу турнир традицияҕа кубулуйда, ыйа сыл аайы ыытыллар. Манна үрдээх күүстээх гроссмейстердэр архаттан тиийэн кэлэллэр, ыҥырыллан. Ону таһынан Илин Хевир, Дальний Восток күүстээх оонньооччулар эмиэ кэлэллэр. Кып-кырачаан оҕолор кэлэллэр Дальний Востоктан. Алдьархайдык күүскэ оонньуур оҕолор. Оннуттан ол бу турнирга элбэх киһи, элбэх хахариттан кыттара кыттар ылаайа. Инньэнэн бу хахарин эдэр хаахымаччыттара, күүстээх хаахымаччыттара западник гроссмейстердары кытта сирэһирэгэ көрсөн киирсэр туоһулаллар. Кыахлаллар. Онон бу турнир үчүгэй турнир куруук бара турдун. Онно гроссмейстердэр манна кэлэн бараннар мастер-класс ыыталлар, сеансы одновременной игры гын, манна клубка бапа кини мунньалар түдунны кene. Инньэ бу новшество курдук буолла, эргэхсии таҕыстан ньыгына. Биһиги ветераннары олус ытыктыыбыт. Кинилэр ааттарынан турнирдары, араас турнирдары, тэрээһиннэри ыытабыт. Холобур, бу соторутааҕыта Иннокентьев Николай Васильевич эмиэ биллэр маннык хаахматчыт уонна бу олус үчүгэй сахмат остуоруйатын суруйбут киһи буолар. Онон буланан кинилэр дьоннорун кытта, аймахтарын кытта буоламмыт, кыттыһаммыт улахан тэрээһини ыппыппыт. Онно дьоннор Николай Васильевы билэр дьоннор кэлэн эмиэ кыттыбыттара, сэҥээрбиттэрэ, тоҕоно кырдьаҕастар да оҕолор даҕаны. Вот, уонна оттон бу атын да турнирдары ыытабыт, атын дьоннор ааттарынан. Уонна бу Наум Трифонович Слепцов диэн биһиги эмиэ ытык кырдьаҕаспыт баар. Кини быйыл 100 сааһын туолбута. Сылын аайы биир олох тыҥааһыннаах күрэхтэһиини ыытар. Ыччаттарга уонна ветераннарга кинилэр икки ардыналаа күрэхтэһии буолар. Ити күрэхтэһиини кини Аҕа дойду сэриитин Улуу Кыайыыбытыгар кини аныыр. Ол курдук быйыл хэттон тоҕус доска хаахмакка уонна дуомакка кытыннылар. Эмчит идэлээх элбэх оҕо ийэтэ, эбээтэ, республикаҕа үс төгүл чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүт ытыктабыллаах бэтэрээн Анна Афанасьевна Куприянова санаан көрүҥ, 50 сыл буолан баран, кэлэн үрдүк лигаҕа оонньуу сылдьара хайҕаллаах суол. Мин бэһис кылаас күөрүнэ сылдьан 1961 сыллаахха Чурапчы интернат школата уонна Чөркөөх орто оскуолата күрэхтэһиспиппит. Иккили кыс, үстүү да хасты да уол этэ. Интернат школаны биһи кыайбыппыт. Бары кыайбыппыт. Онтон оонньуубун. Оттон шахмакка үөрэппит киһим аҕам буоллаҕа дии. Афанасий Семенович алты-сэттис, ахсыс класстарга Наум Трифонович Слепцов учууталбыт, классный руководитель. Кини үөрэппитэ оонньуурга, гамбиттарга, этюдтарга, задача суоттуурга, комбинация оҥорорго. Барытыгар кини үөрэппитэ. Эншпиль, мен Эншпиль ол бу тыллары барытын кинилэртэн истибиппит. Университекка иккис курска үөрэнэ сылдьан, 1974 сыллаахха республика үстэн бастаабытым. Ол иннинэ урожайдарга оонньуур этибит, оччолорго досуолар баллар этэ. Урожай, Спартак, Динамо иҥин диэннэр. Элбэхтэр элбэхтэр. Васильева Елена Ивановна диэн вообще пятикратная чемпионка баара. Афанасьева Анна Егоровна диэн Таатта түөтэтим биир, биир оччо чемпионка, биэс алтата чемпионнаабыта буолла Саха сиригэр. Билигин кыргыттар оҕолор уопсайынан наһаа үчүгэй сайдыылаахтар. Наһаа элбэх түөрүйэни билэллэр, комбинацияларын барытын просто Дальний Восток үчүгэй байытык кытталлар. Ону таһынан кинилэр Россияҕа төһө баҕарар миэстэлэһэр кыахтаахтар. Кинилэртэн арааһынай маастардар да тахсыахтара, тахсыбыттара да дуу билбэппин мин үчүгэйдик. Кандидат мастера спорта дэһэллэр бары. Манна ньуур оҕолор. Школа оҕолоро даже. Просто үчүгэйдик сайдар кыахтаахтар. Я научился играть в шахматы в 5 лет. Меня отвел на шахматы папа. Чем привлек вас шахматы как спорт? Ну, мне нравится процесс игры. Я с 5 лет начал заниматься шахматами. По каким школьным предметам шахматы помогают в учебе? Больше всего, наверное, в математике, потому что развивает мышление, ум, планирование. С математикой только связано? Ну да. Наверное, математика может помочь. Связано, да, с математикой? Ну да, там счет в шахматах, в математике тоже счет есть. Мне нравятся композиции, решение задач. Я с самого раннего детства решала задачки на мат два хода, мат три хода. Ну, и пока получается хорошо. Ну, получается, там, может, из-за того, что времени мало, цейтнот наступает, там, зевнуть. Ну, там, это блиц. Ну, я решаю, там, все хорошо. Нравится композиция шахматная. Васильева Арина, Баишева Нюргуяна, Избекова Евдокия. Угу. Встречалась с ними когда-нибудь? Угу. Да. Много раз? Ну, постоянно. Угу. Наверное, из моих друзей, там, может, Альберт, Влад, Жирков. Наверное, они будут сложнее с ними играть. Мин бэйэм көлүөнэм дьонугар ыалдьабын, арыый да саастаахтарга. Ол гынан баран эдэрдэр наһаа сайдаллар эбит түргэнник. Биһи сылтан сыл аайы эппикэлэр шанспыт аччаан иһэр курдук. Ити урут бииргэ оонньуу оонньуу сылдьыбыт уолаттарым Гумар Моисеев, ким Боннашов Коля шанстара аҕыйах курдук көрөбүн. Ол да буоллар эмиэ биир өттүнэн үчүгэй этэлэр үүнэн иһэллэрэ. Биһи аҕанан аһаннык эдэр көлүөнэ маннык сомоҕолонньон киирбитэ улахан һуу курдук. Үксүн син хаастаах дьоннор кыайаллар хотоллор курдук өйдүүбүн бэйэм эмиэ хаахыматтан кыратык оонньуу сылдьыбыт киһибин. Оттон билигин ити эдэр ыччат кимэн киирит эмиэ хайҕаллаах ол дьаһаныбын. Билин интернет үйэтэ буолан ончаха билин оһуба хармат эдеримсийдэ диэхэ наада. Сыллата эдеримсийэн иһэр бастыыр дьоннор чемпион иһин охсор дьоннор аан дойдуга даҕаны Россияҕа даҕаны буһа хайыр даҕаны эдеримсийэн иһэллэр уонна оннук буолар чинчилээх. Уже хастаах киһи чемпион үлэлэхэн. Оҕолор билин интернетинэн дьарыктаналлар онлайн госмейстерская школа деген манна дьиэлэригэр олорон үөрэнэллэр. Онон хайдыылара үчүгэй кинилэр тренердээхтэр. Тренердэри кинилэри үөрэтэллэр. Онон кинилэр хайдылар онтон аҕаастаах поколение этэгил урукку урукку тугу дьарыктаммытынан тугу билбитинэн онтугатынан олорор олорор интернекке да конечно киирэн оонньууллар оонньуулларын оонньуулар гынан баран оннук улахан эбиллии буолбата буолуо дии саныыбын. Все-таки тыыннаах ахмат ордук дьон дьон тыыннаах ахмакка эргиллиэн наада. Эдэр ыччаттарбыт, сорох эдэр ыччаттарбыт, талааннаах ыччаттарбыт үчүгдүк оонньоон иһэннэр, ситиһиилэнэн иһэннээн бараннар эмиэ туран хаалар. Бэйэлэрэ олоххо бэйэлэрин суолларын булаллар, ким эрэ ханна үлэлиир, ким эрэ туура дьарыктанар, ким эрэ наукаҕа барар, оннуктар эмиэ бааллар. Балай эмэ хахма кими ситиһиилээх буолуохтаах дьоннор оннук туран хаалаллар. Туна хайдах ини ол хаамытанны киһи бэйэтэ быһаарар тууталарын. Билигин 2 сыл курдук гроссмейстерскай школа үллээн эрэр. Сүүрбэттэн тахса сүүмэрдэммит команда оҕолоро кытта сылдьаллар. Ити гроссмейстерскай школа учебно-тренировочные сборы диэн ааттан сылга иккитэ үстэ манна хомуйан дьарыктыыбыт оҕолору. Олору кытта икки гроссмейстер үлэлиир. Биир бурятский гроссмейстер Антон Шамоев үрдүк таһымнаах Россия чемпиона эҥин буола сылдьыбыта түргэн шахмакка. Уонна кини Бурятияттан бастакы гроссмейстер. Ол иһин кини опытын биһиги эмиэ ылаарынныбыт, хайдах бастакы гроссмейстеры итин таһаарарбытын. Вот. Уонна үс төгүллээх аан дойду чемпиона биһитин түүллээтэр, международный гроссмейстер Данила Павлов диэн. Кини шахматная композиция үстэ аан дойдуга чемпионнаабыта. Ол иһин билигин шахматный композицияны шахмат көрүҥүн курдук эмиэ билигин олоххо күүскэ киллэрэ сылдьабыт. Уонна ити УТС эрэ буолбакка, маннык интернет ситиминэн биһиги олорбут постоянно дьарыктана дьаллар. Ол булана ити тренердэр биһиги оҕолорбутун таһымдарын дьэ күүскэ үрдэтин эрэллэр. Ол иһин бүтэһик икки сылга көрдөрүүлэрбит элбээтэ. Тугун үс хайысхабыт диэн оскуола оҕолорун кытта үллээһин. Ити итиннэ буллана эмиэ улахан болҕомто уурабыт элбэх оскуолаларга биһиги маннык программанан программанан үллиин Мой первый турнир был в 2012 году, когда мне было 6 лет. Тогда как раз в этом году я начал учиться играть в шахматы. Самыми значимыми достижениями, скорее всего, я считаю победу на, турнире, на международном турнире Moscow Open в 2018 году и 2020, в том же самом турнире. И в этом году я занял второе место на первенстве России среди юношей до 19 лет. Предпочитаешь играть вживую или онлайн? Я предпочитаю играть вживую. Я считаю, что шахматы такой спорт, который нужно играть вживую. Ну, онлайн тоже играешь? Онлайн тоже играю, да. Поддерживаю тонус. Есть шахматный кумир? Скорее всего, нет. Ну, я уважаю многих гроссмейстеров сильных. Я смотрю их партии, учусь по их партиям. Но, скорее всего, я не могу выбрать фаворита. С, каких, с каким известным шахматистом бы ты бы сыграл партию? Я думаю, я бы сыграл с Гарри Каспаровым. Скорее всего, мой стиль, я думаю, его можно назвать достаточно универсальным. Я стараюсь не лезть на рожон и просто делаю крепкие ходы. Скорее всего, так. Моя первая цель сейчас – это получить звание гроссмейстера. Ну, как первая, скорее всего, самая главная цель. Саха сиригэр оҕо саахымат оскуолаларын сайыннарыыга эһиги былааннаргыт хайдахтарый уонна үөрэх ситимигэр саахымат ханнык оруоллааҕый? Оттон биллэн турар саахымат оруола диэн оҕо сайдарыгар олус күүстээх. Күүстэн тахса оҕо уһуйааныгар онно оскуолаларга Игорь Георгиевич Сухин методикатын киллэрэ сылдьабыт. Ол методика именно хаахмакка үөрэтээһин диэн буолбатах, хаахмат нөҥүө оҕону сайыннарыы диэн. Ити методиканан биһиги элбэх семинардары хылай ыытабыт. Игорь Георгиевич бэйэтэ да кэлэн үөрэтэр, уонна билигин хастааны тьютордары бэлэмнээтибит, кинилэр бэйэлэрэ хатаан үөрэтэр буоллулар. Ол иһин ити программанан биһиги оҕо уһуйаанын иитээччилэри уонна начальная школа учууталларын үөрэтэбит. Дьэ бу комбинация диэн саахымат кулуубугар киирэн турабыт. Манна Ньургун Федорович бу оҕолор дьарыктанар кииннэрин иилээн-саҕалаан үлэтэ сылдьар киирэн билсиэхэй. Здорово, Ньургун Федорович. Шахматный клуб комбинацияны буллар биһи 2019 сылга коллегабынан Руслан Егорович Пахомов диэн биир маастары кытта арыйбыппыт. Уонна бу уже бэһис сылбытын үрдүһү Бес астартан ылабыт. Бес астарыттан он төттөрөр дылы. Сахмаккаттан бастатан туран хардыылары үөртэбит. Фигуралар ааттарын үөрэтэбит, онтон хардыылары үөрэтэбит, онтон хайдах онньоон саҕалыыры үөрэтэбит, дебют диэн буолар ол. Онтон дьэ ол кэнниттэн тактика, стратегия. барар. Дьарык тренер бастаан оҕолорго теорияны кэпсиир. Теория кэнтэн харазы практика болар, закрепляйдылар, тугу ааспыттарын. Оннотон туох диэби курдук. Самое главное, улахан сыалбыт оҕоҕо интерес вызывайдаһытыбыт. Онно дьарык олоннук ааһар, интерес оҕоҕо интэриэһини буолдун диэн. Дьэ бу саамай сүрүнэ саахымат оҕолорго тугу биэрэр диэн Мин санаабар туох диэхинин оҕону токуйдуур хайысхатын хайыннара диэхинин бу билиҥҥи гаджет, телефон үйэтигэр киһи хадара готовый эппиэттэргэ үөрэнэ алар. Туора буолла даҕаны били Google-га киирэн көрөҕүн, YouTube-ка хасыһаҕын диэби курдук. Онтон манна баллар вынужденно били токуйдугун оонньуу дьаҥҥын. Оннотон туох булла хас хардыыларын манна шахмакка туох эппиэтинэстээх диэби курдук. Оҕо эппиэтинэскэ үөрэнэр. Ким даҕаны маннык кэннигиттэн кэлэн мааман ду паапан ду маннык түсүүнэн подсказкалаабат. Оҕо бэйэтэ били түһэр. Онно ол онньоон бүтэн баран туох сыыһалары оҕорбутун игин ырытар диэби курдук. Оҕолор кытта үлэлиир үчүгэй. Туох интэриэһинэй баай, интэриэһиргииллэр. Араас темалары үөрэтэбит, оонньотобут, разбор ошибок. А так оҕолор иһин иһин элбэх оҕо сылдьар. Биһи оҕолорбут неделя аайы воскресный турнир диэҥҥэ кытталлар. Онно опыт набивайдыллар. Ол кэнниттэн биһиэхэ внутриклубный турнир диэн буолар, очно. Онно эмиэ кытталлар, сразу барбаттар. Городскойга кыттыбыттарын кэнниттэн городскойга бараллар, ол кэнниттэн республиканскайга бараллар. Онно, онно миэстэлэспит оҕолор выездной турнирга бараллар. Холобура, Симонян Давид Дальний Восток призера буолбута, үһүс место до 9 лет. Григорьев Семен диэн бар, кини Амурский берег диэн детский этап первенства России бастаабыта. Билигин современный платформаны туттабыт. Мультичестный холобура интерактивный доскалаах, ону маны үөрэтиэххэ, кэпсиэххэ, раз позициялары туруотуохха сөп. Ручной буолбакка Онно атын программаларына эмиэ туттабыт. Шахматный программалар диэн баалар, онно специальный. Сотору өссө сканер позиции диэни туттаары гынабыт. Онон быдан түргэнник позиция турарын үөрэтиэххэ диэн бу. Хаҥа кэлэн бараннар бу дьарыктанан-дьарыктанан баран төһө өр кэминэн кинилэр ситиһиилэрэ кэлэрий? Маннык ортотунан ылан көрдөххө. Ортотунан ылан көрдөххө ситиһиилэрэ биир сыл дьарыктанахтарын наада дьаһаным мин. Ол кэнниттэн биллэ үчүгэй ситиһиилэр буолаллар. Уровеннаах городской, республиканскай. Саахымакка тугун хөбүлүүллэрий? Аама хөбүлүүллэрэ задача оттууларын хөбүлүүллэр, онно, конечно же, оонньууларын хөбүлүүллэр. Сразу оонньоон киирэхтэрин баараллар бары. Түргэнник мат туруора сатыыллар доскаҕа. Ону бары бары табаарыстыылар буоллаҕа дии, ол иһин кэлэн табаарыстарбын кытта оонньуом диэн сүүрэн кэлэн кэлэллэр. Сразу оонньоон бар оонньууларын. Аҕыс саастахпар. Хас сааскыттан оонньуугунуй? Мен төрт сааспыттан оонньуубун. Саахымата тугун иһин өлүгүнүй? Хахмакка буолан мин маат турба сөбүлүүбүн уонна наһаа ловушка турарба сөбүлүүбүн. Там маннык туох, например, связка туох. Аам өһөбүлү хахматчытын кимий? Магнус Карлсон. Дьиэ кэргэҥҥэр хахымат оонньуугут дуо? Кимниин оонньуугунуй? Аҕабынаан оонньуубун. Киэһэ сарсыарда билиҥҥэ бар Аҕаҥ киллэрбитэ да манна? Ийэм, аҕам иккиэн. Ийэлээх аҕаҥ иккиэн оонньууллар да? Суох, аҕам эрэ кыһын оонньуур. Мин ийэбин бэйэм үөрэтэбин. Аҕаҥ кыайааччын Аһаа, сороҕор кини кыайар, а так мин линейнай маттым. Линейнай маттын? Хайдаҕый? Линейный маттин манна хорол турар, онтон манна манык прямо көрөр икки фигура манан манан тураллар. Ханнык ситиилэрдээххиний? Первенство биирдэ кыайбытым бу бу сылга уонна төрдүс миэстэ буолбутум. Онтон биир сылын түөр бастакы миэстэ буолбутум республиканскайга. Күрэхтэһиилэргэ оттон оонньуургар төһө долгуйаҕыный? Билбэппин. Долгуйбаккын да? Сороҕор долгуйабын, күүстээх соперник буолаҕына. Күрэхтэһии түмүгэр үрдүк лигаҕа кыргыттарга бастыҥ көрдөрүү анал бирииһи Дьокуускайтан Регина Саввина тутта. Үһүс миэстэҕэ кыргыттарга Полина Пак Дьокуускай, иккискэ Евдокия Избекова Уус Алдан уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын аан бастакытын Сунтаартан Арина Васильева ылла. Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Артур Васильев Дьокуускай, иккис миэстэҕэ Арсений Чумаевскай Сунтаар, итиэннэ Саха Республикатын классическай саахыматын үрдүк лигатыгар чөмпүйүөн аатын Дмитрий Егоров Дьокуускай сэттис төгүлүн ылла.